Nous arrivons maintenant dans le cœur historique de la ville de Paris, avec devant nous l'île de la Seine. 맛있다. Je le garde. On your left, taking Paris into Golden Dome, under the terminal Napoleon the First. A la izquierda, los inválidos con la cúpula dorada, donde se encuentra la tumba de Napoleón I. Et je vois avec la tour auquel une de la photo de la ville sans Ladies and gentlemen, tourists are now cast and the bus must get you away just please stand here.